Sì, come che tu vuoi. Provini a vedere se arriva a finire.